Cum esset Caesarin ceteriore Gallia in Hibernis, et autis supra demonstrabimus. Crebriarem rumores adferebantur, veterisque item labieni certior fiebat, omnes Belgos, cum tertiam esse Galliae partem dixeramus, contra populum Romanum coniurare, obsedesque inter se dare. Coniurandi has esse causas. Primum, quod verentur, ne omni peccata Gallia, ad eos exercitus nostra duceretur. Deinde, quab non nullis Gallis sollicitarentur partim qui ut Germanos diutius in Gallia versari nullurant, et a populi Romani exercitum iamare atque inveterascere in Gallium moleste ferebant. Partim qui mobilitate et levitate animi novis imperii sturebant. Ab non nullis etiam, quod in Gallia a potentioribus atquis, qui ad conducendos homines facultates habebant, vulgo regno occupabantur, qui munus fac leem rem imperio nostro consequi poterant. Is nuntiis litterisque commotus, Caesar duas legiones in ceteriore Gallia novas conscripsit, et in itae state in ulteriorem Gallium qui deduceret, quintum perium legatum misud. Ipse, cum primum Pabuli copia esse inciperet, ad exercitum venit. Dat negotium senonibus rediquisque Gallis, qui finitimi Belgis erant, ut ea, quae apud eos gerantur, cognoscant sequide his rebus certiorem faciant. Hi constanter omnes nuntia virunt, manus cogi, exercitum in unum locum conduci. Tum vero dubitandum non existam avit, qui nareus proficis credur. Re frumentaria provisa, castra movet dievus quae circiter quindecim ad fines Belgarum pervenit. Eo cum de improviso clerius quae omnium opinione venisset, remi, qui proximi Gallia ex Belgis sunt, rem legatus secium attende Brogium, primos civitatis miserunt, qui dicerent, se sua omnia infidem atque potestatem populi Romani permittere. Neque se cum reliquis Belgis consensisse, neque contra populum Romanum coniurasse. Paratosque esset obsedis dare, et imperata facere, et operis recepere, et frumento ceterisque rebus iuvare. Reliquos omnes Belgas in armis esse, Germanosque, quicis renum incolont, sese cum his conjunxisse, tantumque esse eorum omnium furorem, ut ne suasiones quidem, fratres consanguineosque suos, qui odem iure et istem legibus utantur, unum imperium, unumque magistratum, cum ipsi sabiant, deterrere poturent, quin cum is consentirent. Cum abis quaeret, quae civitates, quantaeque in armis essent, et quid in bello possent, sic reprebat. Plerosque Belgos esse ortos a Germanis renumque antiquitus traductos, propter loci fertilitatem ibi concedisse, Gallosque, qui eloque incolerent, expulisse, solosque esse, qui patrum nostrorum memoria omni Gallia vexata, Teutonos Cimbrosque intras suos fines invidi prohiburent. Qua ex referi, utierum rerum memoria, magnam sibi auctoritatem magnosque spiritus in re militari sumerent. De numero eorum omnius habere explorata remi dicebant, propterea quod propinquitatibus ad finitatibusque conjuncti, quantum quisque multitudinem in communi Belgarum concilio, ad id bellum policitus sit cognoverent. Plurimum inter eos bellovacos, et virtute, et auctoritate, et hominum numerum valere, os posse conficere armata milia centum, policitos ex eo numero electa milia sexaginta, totiusque belli imperium sibi postulare. Suasiones suos esse finitimus, fines latissimus veracissimosque agros possidere. Apud eos fuisse regem nostra etiam memoria diviciacum, totius Galliae potentissimum, qui cum magnae partis harum regionum, tum etiam Britanniae imperium obtenurit. Nunc esse regem Galbam,
ad hunc propter justitiam prudentiam quae summam totius belli omnium voluntate deferri. Opida habere numero 12, pollicerim media armata quinquaginta. Totirem nervios, qui maxime feri and ripsos habeantur longissimeque absint, quindecem milia atrebates, ambianos 10 milia, morinos vigenti 5 milia, menapios 7 milia, calatos 10 milia, leucases et viromanduos totidem, advaticos uno divigenti milia, condrusos eburones, caerosos paemanos, qui uno nomine Germani appellandur, arbitrari et quadragenta milia. Caeser remus cortatus liberaliterque oratione prosecutus omnem senatum ad se convenire, principumque libros obseris ad se adduci iusit. Quae omnia his diligenter ad diem facta sunt. Ipse diviciacum haedum magnopere cortatus docet, quanto opere rei publicae communisque salutis intersit, manus hostium distineri, necum tanta multitudine una tempore confligendum sit. Id firi posse, si suas copias haedu in fines bella vacorum introduxerint, et eorum agros populari coeperint. Istatis mandatis eum a se dimittit. Postquam omnes belgarum copias in unum locum coactas ad se venire videt. Neque iam longe abesse ab iis quos miserat, exploratoribus et ab remis cognovit flumen axonam, quod est in extremis remorum finibus, exercitum traducere maturavit, atque ibi castra possuit. Quae res at latus unum castrorum ripis fluminis muniebat, et, post eum quae erant, tutab hostibus redebat, et comiatus ab remis redequisque civitatibus, ut sine periculo ad eum portari possent efficiebat. In eo flumine pons erat. Ibi praesidium ponit, et in altera parte fluminis quintum titurum Sabinum legatum, cum sex cohortibus relinquit. Castra in altitudinem pedum duodecim valo, possaque duodevigenti pedum muniri iubet. Ab his castris opidum remorum nomine bibrax aberet milia passum octo, id ex itenere magno impetu Belgae pugnari coeperunt. Aegre eodie sustentatum est. Gallorum eram atque Belgarum opugnatio est haec. Ubi, circum iecta multitudine hominum totis monibus, undique in murum lapides iaci coeptis sunt, murusque defensoribus nudatus est, testudine facta portas succedunt, mirumque subruunt. Quodtum facile fiebat. Nam cum tanta multitudo lapides ac tela coigerent, in muro consistendi potestas erat nulli. Cum finem oppugnandi nox fecisset, icius remus, summa nobilitate et gratia inter suos, quitum opido praerat, unus ex is, qui legatire paca ad Caesarem venerant, nuntium ad eum mittit, nisi subsidium sibi submittatur, se sediutibus sustenere non posse. Eure meria nocte Caesar istem ducibus usus, qui nunti ab icio venerant, numeras et cretas Sagittarios, et funditores Balearis subsidio opidanis mittit. Quorum adventu et remis cum spe defensiones studium propugnandi accessit, et hostibus eadem de causas spes potiundi opidi discessit. Et aque Paulis per apud opidum morati a grosque remorum de populati, omnibus vicis adificiisque quo adire poturant incensis, ad castra Caesaris omnibus copiis continderunt, et a midibus passum minus duobus castra possuerunt. Quae castra, ut fumo atque ignibus significabatur, amplius midibus passum octo latitudinem patebant. Caesar primo et propter multitudinem hostium et propter eximium opinionem virtutis proelio supersedere statuit. Quotidie tamen equestribus proelis, quid hostis virtute posset, et quid nostri auderent periclitabatur. Ubi nostros non esse inferiores intellexit, loco pro castris ad aciem instruendum natura opportuno atque idoneo,
quodis collis, ubi castra positerant, Paulum explaniti editus tantum adversus in latitudinem patebat, quantum loci acies instructa occupare poterat, atque ex utraque parte latris deiectus habebat, et in fronte leniter fastigatus Paulatim ad planitium redebat. Ab utroque latre eius collis transversum fossum abduxit, circeter passum quadringintorum, et ad extremas fossas castella constituit, ibique tormenta collocavit, ne cum aciem instruxisset hostis, quod tantum multitudine poterant, ab lateribus pugnantes suos circum venire possent. Hoc facto, doabus legionibus quas proxime conscripserat in castris relictis, ut, si quo opus esset, subsidio duci possent, reliquas 6 legiones pro castris in acie constituit. Hoste situm suas copias ex castris eductos instruxerunt. Paulus erat non magna inter nostrum atque hostum exercitum. Hanc si nostri transirent, hostis expectabant. Nostri autem, si ab illis initium transiundi feret, ut imperitos ad grederentur, parati in armis erant. Interim proelio equestri inter duas acies contendebatur. Ubi nutri transiundi initium faciunt, secundiore equitum proelio nostris caesar suos in castra reduxit. Hostes protinus ex eo loco ad flumen axonum contenderunt, quod esse post nostra castra demonstratum est. Ebi vadis repertis partem suarum copiarum traducere conatis sunt eo consilio, ut si possent castellum, qui praerat quintus tuturius legatus, expugnarent pontemque interscinderent. Si minus potuissent, agros remorum popularentur, qui magno nobis usui ad bellum gerendum erant, commia tuque nostros prohiberent. Caesar certior factus aptiturio omnem equitatum et levis armatura numeras, funditores Sagittariosque pontem traducit atque ereos contendit. Acriter in eo loco pugnatum est. Hostes imperitos nostri in flumine ad Greci magnum eorum numerum occiderunt, per eorum corpora reliquos ad acisme transire conantis, multitudine telorum repullerunt premosque, qui transirant, equitatu circum ventos interfecerunt. Hostis, subiet de expugnando opido, et de flumine transiundos spem se fefelisse indelexerunt, neque nostros in locum iniquorum progredi pugnandi causa viderunt, atque ipsos res frumentaria deficere coepit, concilio convocato constituerunt, optimum esse, domum suam quemque reverti, et quorum in fines primum Romani exercitum introduxissent, areos defendendos sundique convenirent, ut potius in suis, quam in alienis finibus decertarent, et domesticis scopis rei frumentariae uterendur. Rem sententiam cum reliquis causis haec quoque ratio eos deduxit, quod diviciacum atque haeduos finibus bellevacorum ad propinquare cognoverant. Is persuaderi, ut diotius marerentur, neque suis auxilium ferent non poterat. Ea re constituta, secunda vigilia magno cum strepitu ac tumultu castris egresi, nullo certo ordine, neque imperio, cum sibi quisque primum itineris locum peteret et domum pervenire properaret, fecerunt ut consimilis fugae profectio videretur. Hac re statim Caesar per speculatores cognita insidias veritus, quod quare causa discederent nondum perspexerat, exercitum equitatumque castris continuit. Prima luce, confirmata re ab exploratoribus omnem equitatum, qui novissimum agmen moraretur, praemisit. Is quintum pedium et lucium aurunculeum cotam legatus praefegit. Titum labienum legatum cum legionibus tribus subsequi iusit. I novissimos odorti et multa milia passum prosecuti magnam multitudinem eorum fugientium conciderunt. Cum eb extremo agmine, ad quos vintum erat, consisterent fortiterque impetum nostrorum militum sustenerent.
Prioris, cura bessia periculo viderentur, neque ulla necessitate, neque imperio continerentur. Ex audito clamore perturbatis ordinibus, omnes in fuga sibi praesidium ponerent. Ita sine ullo periculo tanta maiorem multitudinem nostri interfecerunt, quantum fuit diei spatium. Sub occasum solis sequide stiterunt sequi in castra, ut erat imperatum receperunt. Postridie eius diei Caesar, prius quam se hostes ex terrore ac fuga reciperent, in fine suessionum, qui proximi remis erant, exercitum duxit, et magno et tenere confecto ad oppidum novio dunum contendit. Id exi tenere oppugnare conatus, quod vacuum ab defensoribus esse audiebat, propter latitudinem fossae murique altitudinem, paucis defendentibus expugnare non potebit. Castris munitis vinia sagre, quaeque ad oppugnandum usvierunt, comparare coepit. Interim omnis ex fuga suessionum multitudo in oppidum proxima nocte convenit. Celeriter vineis ad oppidum actis, agere iacto turribusque constitutis, magniturne operum, quae neque videran ante Galli neque audirant, et celeritate Romanorum per moti legatos ad Caesarem dededitionem mitunt, et petentibus remis ut conservarentur impetrant. Caesar obsidibus acceptis primis civitatis, atque ipsius galbae regis duobus filiis, armisque omnibus ex oppido traditis, in deditionem suessiones accepit, exercitumque in Belloacos ducit. Qui cum se suaque omne in oppidum bratus spantium contulissant, atque ebeo oppido Caesar cum exercitu circeter milia passum quinque abesset. Omnes maiores natu ex oppido aggressi manus ad Caesarem tendere, et voce significare coiperunt, se eus fidem ac potestatem venire, neque contra populum Romanum armis contendere. Item, cum ad oppidum accessit castra quae ibi poneret, puri mulieres quae ex muro passis manibus suum more pacem ab Romanis petierunt. Prohis Diviciacus, nam poste scessum Belgarum dimissis haeduorum copis ad im reverterat, facit verba. Bellovacos omni tempore in fide atque imicete activitatis haeduae fuisse, impulsos ab suis principibus, qui dicerent, haeduos a Caesare in servitutem redacto, omnes indignitatis contumeliasque perferre, et ab haeduis de fecisse, et populo Romano bellum intudisse, qui eius considii principes fuissent, quod intellegerent, quantum calamitatem civitate intudissent, in Britanniam profugisse. Petere non solum Bellovacos, sed etiam prohis haeduos, ut sua clementia ac mansuetudine in eos utatur. Quod si fecerit, haeduorum auctoritatem apud omnes belgas amplificaturum, quorum auxiliis atque opibus, si qua belle inciderent, sustentare consurent. Caesar honoris Diviciaci, atque haeduorum causa sesieus in fidem recepturum, et conservaturum dixit, et quod erat civitas magna inter belgas auctoritate, atque hominum multitudine praestabat, sexcentos obsedes poposcit. Is traditis omnibus quae armis ex oppido conlatis, ab eo loco in fines ambienorum pervenit. Qui se suaque omnia sine mora dediderunt. Eorum fines nervi attingebant. Quorum de natura moribusque Caesar cum quaerit, sic repreebat. Nullum esse aditum et eos mercatoribus, nil pati vini reliquarum quaererum ad luxuriam pertinentium inferri, quod is rebus relanguescere animus eorum, tremitti virtutem existemarint. Esse homines feros magnaeque virtudes, increpitare atque incussare reliquos belgos, qui se populo Romano dedidissent, patriamque virtutem proiecissent, confirmare,
sese neque legatus missurus, neque ullam conditionem pacis secepturus. Cum pereorum fines tridum iter fecisset, inveniebat ex captivis, sabim flumen a castris suis non amplius midibus passum decem abesse. Transit flumen omnes nervios concedisse, ad eventumque ibi Romanorum expectare una cum atrebatibus et virum manduis, finitimis suis, nam hisu trisque persuaserunt, ut iandem belli fortunam experidendur. Expectari etiam ab is atuatu quorum copias, atque esse in tenere. Molires quiqui per aetatem ad pugnam inutiles viderendur, in eum locum coniacisse, quo propter paludes exercitui aditus non esset. Is rebus cognitis exploratores centurionesque praemitud, qui locum castris idonium delegant. Cum ex direticis Belgis reliquisque Gallis cum plures caesrem secuti una iter facerent, quidam ex his ut postea ex captivis cognitum est, eorum dierum consuetudine itineris nostri exercitus perspecta, nocte et nervios pervenerunt, atque his demonstrarunt, inter singulas legiones imperimentorum magnum numerum intercedere, neque esse quiquam negoti, cum prima legio in castra venisset, reliquaeque legiones magnum spatium abessent, hanc sub sarcenis adoriri, qua pulsa imperimentisque direptis futurum ut reliquae contra consistere non auderent. Adiuvabat etiam eorum consilium, qui rem deferebant quod nervi antiquitus, cum equitatu nihil possent, neque enim ad hoc tempus eire student, sed quicquid possunt, pedestribus valent copiis. Quo facilius finitemorum equitatum, si praedandi causa, reos venissent, impedirent. Teneris arboribus incisis, atque inflexis crebrisque in latitudinem ramis enatis, et rubis centibusque interiectis efficerant, ut instar muri hae saepes munimentum praeberent, quo non modo non intrari sed ne perspici quidem posset. Is rebus committer agminis nostri impediretur, non omitendum sibi consilium nervi existem auerunt. Loci natura erat haec, quem locum nostri castris delegerant. Collis ab sumo aqualiter declivis ad flumen sabim, quod supra nominavimus vergebat. Ab eo flumine pari acclivitate collis nascebatur adversus suic et contrarius, passus circiter ducentos infimus apertus, ab superiore parte silvestris, ut non facili introrsus perspici posset. Intra eas silvas hostes in occultos esse contenebant. In aperto loco secundum flumen paucae statione sequitum vedebandur. Fluminis erat altitudo pedum circiter trium. Caesar equitatu praemissus subsequebatur omnibus copiis, sed ratior doque agminis aliter se habebant, ac belgae ad nervios detuderant. Nam quod hostibus ad propinquabat, consuetudine sua Caesar 6 legiones expeditas ducebat. Post deas totius exercitus imperimenta conlocarat. Inde 2 legiones, quae proxime conscripta erant, totum agmen clarebant praesidioque imperimentis erant. Equites nostri cum funditoribus sagittarisque flumen transgressi cum hostium equitatu proelium commiserunt. Cum se illi identerem insiduis ad suos reciperent, ac rursus ex silva nostros impetum facerent, neque nostri longius, quamquem ad finem perrecta, ac loca aperta pertinebant, que dente sin sequi auderent, interim legiones sex quae primae venerant, opere de menso, castra munire quae perunt. Ubi prima imperimenta nostri exercitus avis, qui insiluis abdiri tebant visas sunt, quod tempus inter eos committendi proeli convenerat, ut intra silvas acem ordinesque constituerant, atui ipsi sese confirmaverant,
Subito omnibus copies pro vola verunt, impetumque in nostros equites fecerunt. Ist facile pulsis ac proturbatis, incredibile celeritate ad flumen decurrerunt, ut paene uno tempore et ad silas et in flumine et iam in manibus nostris hostes viderentur. Iadem autem celeritate adverso colli, ad nostra castra atque eos, qui in opere occupati erant, contenderunt. Caesari omne una tempore erant agendum, vexillum proponendum, quod erat insigne cum ad arma concurrio porteret, signum tubat dandum, ab opere revocandi milites, qui Paulo Longius agris petendi causa processerant, arce semni, acies instruendum, milites cohortandi, signum dandum. Quorum rerum magnam partem temporis brevitas et in cursus hostium imperiebat. Is difficultatibus duae res erant subsidio, scientia atque usus militum, quod superioribus proelis exercitati, quid firi oporteret, non minus quam re ipsi sibi praescribere, quam ab aliis doceri poterant, et quod ab opere singulisque legionibus singulos legatos Caesar discedere nisi munitis castris veturat. Hi propter propinquitatem et celeritatem hostium nihil iam Caesaris imperium expectavant, sed per se, quae videbantur, administrabant. Caesar necessaris rebus imperatis, ad cohortandos milites, quam in partem force obtulit, decurrit, et ad legionem decimam devenit. Milites non ungiore oratione quartatus, quam utis suae pristinae virtutis memoriam retinerent. Neu perturbarent animo, hostiumque impetum fortiter sustenerent, quod non longius hostes aberant, quam quod telum adigi posset, proeli committendi signum dedit. Atque in alteram item cortandi causa, profectus pugnantibus occurret, temporis tanta fuit exiguitas hostiumque temperatus ad imicandum animus, ut non modo ad insignia accommodanda, sed etiam ad Gallias induendas, scutisque tegmenta detrahenda tempus defurit. Quam quisque ab opere in partem casu devenit, quaeque prima signa conspexit, ad haec constitit, ne in quaerendis suis pugnandi tempus dimitteret. Instructo exercitu, magis ut loci natura, deictusque collis, et necessitas temporis, quam ut rei militaris ratio atque ordo postulabat, cum diversae legiones alia in parte hostibus resisterent, saepibusque reincissimis, ut antidemonstravimus interiectis prospectus impediretur, neque certa subsidia collocari, neque quid in quaque parte opus esset provideri, neque ab uno omni imperia administrari poterant. Et aquae in tanta rerum iniquitate fortunae quoque eventus vari sequebantur. Legiones nonae et decimae milites ut in sinistra parte aciei constituerant, pilis emisis cursu ac lassiturenex animatus vulneribusque confectus atrebates, nam hisse apparso venerat. Celeriter ex loco superiore in flumen compulerunt, transire conantis in secute gladiis magnam partem eorum impeditam interfecerunt. Ipsi transire flumen non dubitaverunt, et in locum iniquum progressi rursus resistentes hostes redintegrato proelio in fugam coniecerunt. Item alia in parte diversae duae legiones, undecima et octava, profligatis Romanduis, quibuscum erant congressae, ex loco superiore in ipsis fluminis ripis proliavantur. At totis fere castris a fronte et a sinistra parte nuratis, cum in dextro cornu legio duodecima, et non magno abea intervallo septima constitisset. Omnes nervi convertissimo agmine duce bodugnato, qui summam imperi tenebat, ad eum locum contenderunt. Quorum pars ab aperto latre legiones circumvenire, pars summum castrorum locum petere coepit.
Eodem tempore equites nostri levisque armaturae peritis, qui commis una furant, quos primo hostium impetu pulsos dixram, cum se in castere reciperant, adversis hostibus occurrebant, ac russus aliam in partem fugam petebant. Et Galonis, qui ab decumana porta, ac sumo iugo collis nostros victoris flumen transire conspexerant, praedandi causa egresi, cum rex pexissent et hostes in nostris castris versari vidissant, praecipites fugae se mandabant. Similiorum, qui cum impedimentis venebant, clamor fematusque orrebatur, alique aliam in partem per terre differebantur. Cubus omnibus rebus per moti equites treveri, quorum inter Gallos virtutis opinio est singularis, qui auxilii causa civitate missi ad Caesarem venerant, cum multe turne hostium castra nostra compleri, legiones premi et paene circum ventas teneri, Galonis equites funditoris numeras diversos dissipatosque in omnes partes fugere vidissant, disparatis nostris rebus domum contenderunt. Romanos pulsos superatosque, castris impedimentisque eorum hostes potitos civitati renuntiavirunt. Caesar ab decimae legiones quartatione ad dextrum cornu profectus, visuus urgeri, signisque in unum locum conlatis duodecimae legiones confertos milites sibi ipsos ad pugnam esse impedimento vidit, quartae cohortis omnibus centurionibus occisis, signiferoque interfecto, signo amisso, reliquarum cohortium omnibus fere conterionibus ad vulneratis ad occisis, in his prime Pilo, Publio Sextio Baculo, fortissimo viro, multis gravibusque vulneribus confecto, ut iam se sustenere non posset, reliquos esse tardioris, et non nullos ab novissimis diserto loco proelio excedere, ac tele vitare, hostes, neque a fronte, ex inferiore loco subiuntes intermittere, et ab utroque lateri instare, et rem esse in angusto vidit, nec ullum esse subsidium quod submitti posset, scuto ab novissimis unimiliti detracto, quod ipse eos sine scuto venerat, in prima maciem processit centurionibusque nominatim appellatis reliquos cohortatus milite signa inferre, et manipulos laxare iusit, quo facilius gladiis uti possent. Cuius adventus spe in lata militibus accredente grato animo, cum prosequisque in conspectu imperatoris etiam in extremis suis rebus operam navare cuperet, Paulum hostium impetus tardatus est. Caesar, cum septimam legionem, qua iuxta constiterat, etem urgeri ab hoste vidisset, tribunos militum monuit ut Paulatim ses legiones coniungerent, et conversa signen hostes inferent. Quo facto cum alis subsidium ferent, neque timerent ne aversi ab hoste circum venerendur, audacius resistere, ac fortius pugnare coiperunt. Inter milites legionum duarum, quae novissimo agmine praesidio impedimentis furant, proelio nuntiato, cursu incitato in summo colle ab hostibus conspiciabantur, et Titus Labienus castris hostium potitus, et ex loco superiore quae reis in nostris castris gererentur conspicatus, decimam legionem subsidio nostris misit. Qui cum ex equitum et Calonum fuga, quo in loco res esit, quantoque in periculo et castra et legiones et imperator versaretur cognuissant, nihil ad celeritatem sibi reliqui fecerunt. Horum adventu tanta rerum commutatio est factu ut nostri, etiam qui vulneribus confecti procubuissant, scutis in nixi proelium redintegrarent, Galones per terre tos hostes conspicati etiam inermes armatis occurrerent, equites vero, ut turpiturinum fugae virtute delerent, omnibus in locis pugnae legionaris militibus praeferent. Ad hostes, etiam in extrema spe salutis,
tantum virtutem praestiterunt, ut, cum primi eorum cegrisent, proximi accentibus insisterent, atque ex eorum corporibus pugnarent, iste iectis et quac ervatis cadaveribus qui superessent, ut ex tumulo tela nostros cenigrent, et pide intercepter remitterent. Ut non equiquam tanta virtutis homines judicari deberet, also sessi transire latissimum flumen, ascendere altissimas ripas, subire iniquissimum locum, quae facilia ex difficilimis animi magnitudo redegerat. Hoc praelio facto, et prope ad internecionem gente ac nomine nerviorum redacto. Maioris natu, quos una cum puris mulieribusque in aestuare ac pullures conjectos dixeramus, hac pugna annuntiata, cum victoribus nihil impeditum, victis nihil tutum arbitrarentur. Omnium qui supererant consensu legatus ad caesarem miserunt, seque ei dediderunt. Et in commemoranda civitatis calamitate, ex excentis ad 3 senatoris, ex hominum midibus ex aginter vix ad quingentos, qui arma ferre possent, sese redactus esse dixerunt. Quos Caesar, ut in miseros ac supplices usus misericordia videretur, diligentissime conservavit, suisque finibus atque operis sut iusit, et finitimis imperavit, ut ab injuria et maleficios se suosque prohiberent. Atuatuque, de quibus supradiximus, cum omnibus copiis auxilio nervis venirent, ac pugna annuntiata ex itinere domum reverterunt. Cunctis opidis castellisque desertis, su omnia in unum opidum egregie natura munitum condolerunt. Quod cum ex omnibus in circuitu partibus altissimas rupes deectusque haberit, una ex parte leneter acclivis aditus in latitudinem non amplius pedum ducentorum relinguebatur, quem locum duplice altissimo murum munirunt. Tu magni pondris saxa et praecutas trabes in muro conlocabant. Ipsi erant ex Cimbris stutanisque prognati, qui, cum iter provincium nostrum matui Italiam facerent, is impedimentis quae secum agere ac portare non poterant, qui tra flumen renum depositis custodium ex suis ac praesidium sex milia hominum una reliquerant. I post eorum obitum multos annos affinitimis ex agitati, cum alias bellum inferent, alias in latum defenderent, consensu eorum omnium pace facta hunc sibi domicilio locum delegerant. Ac primo adventu exercitus nostri creblas ex opero excursionis faciebant, parulisque proalis cum nostris contendebant. Post avallo pedum duodecim, in circuitu quindecim milium crebrisque castellis, circum muniti operos esse contenebant. Ubi ineis actis agre extructo turrim procul constitui viderunt. Primum inridere, ex muro atque increpitare vocibus, quod tanta machinato ad tanto spatio institueretur. Quibus nam manibus, aut quibus viribus praesertim homines tanta laestaturae, nam plerumque omnibus Gallis prae magnitudine corpum suorum brevitas nostra contemptui est. Tanti honoris turrim in muro sese posse collocare confiderent. Ubi ero moveri, et ad propinquare muris viderunt, nova atque inusitata specie commodi, legatos ad Caesarem de pace miserunt, qui ad hunc modum locuti, non se existe mare Romanos sine opere divina bellum gerere, qui tantae altitudinis machinationes, tanta celeritate promovere possent, se suaque omnia eorum potestati permittere dixerunt. Unum Petre ac de precari, si forte pro sua clemente ac mansuetudine, quam ipsi ab aliis audirent,
statuisset aetuatquos esse conservandos, ne se armis despoliaret. Sibi omnes fere finitimos esse inimicos ac suae virtuti invidere, ac quibus se defendere traditis armis non possent. Sibi praestare, si in eum casum deducerentur, quam vis fortunam a populi Romano pati, quam ab his per cruciatum interfici, inter quos dominari consuesent. Ad haec Caesar respondit, se magis conspiturne sua, quam merito eorum civitatem conservaturum, si prius quam murum aries attigisset, se dedidissent. Sed editionis nullam esse conditionem nisi armis traditis, sed quod in eruis fecisset facturum finitimisque imperaturum, nequam dediticis populi Romani injuriam inferrent. Renuntiata ad suos, illis sequae imperarentur facere dixerunt, armorum magna multitudine de muro in fossam, quae erat ante oppidum iacta, sic ut prope summam muri agerisque altitudinem acervi armorum ad aequarent, et tamen circiter parte tertia, ut postea perspectum est, que lata atque in opere retenta, fortis patafactis eodie pace sunt usi. Sub vesperum, Caesar portas Claudi, militesque ex opero exire iusit, nequam noctu hopidani a militibus ignoriam acciperent. Iliante inito, ut intellectum est, consilio, quod editione facta nostros praesidia deducturos, aut denique indigentius servaturus crediderant. Partim commis quae retenurant et celaborant armis, partim scotis ex cortice factis aut viminibus in textis, quae subito, ut temporis exiguitas postulabat, pellibus induxerant, tertia vigilia, quae minime ardibus ad nostras munitiones accensus videbatur, omnibus copiis repente ex opero eruptionem fecerunt. Calerider, ut ante Caesar imperaverat, innibus significatione facta, ex proximis castellis eo concursum est, pugnatumque ab hostibus ita acriter est, ut aviris fortibus in extrema spes salutis in equo loco contra eos, qui ex vallo turribusque tela iacerent, pugnare debuit, cum in una virtute omnes spes consisteret. O qui sis ad hominum miribus quatuor reliqui in oppidum reiectis sunt. Postridi eus diei refractis portis, cum iam defenderet nemo, atque intromissis militibus nostris, sectionem eius oppidi universum Caesar vendedit. Avis qui emerant capitum numerus ad eum relatus est milium quinquaginta trium. Eodem tempere Publio Crasso, quem cum legione unam miserat advenetos, Venelos, Osismos, Corio soletas Esuvios, Alercos, Redones, quae sunt meritimae civitates ocinumque attingunt. Certior factus est omnes eas civitatis indicionem potestatemque populi Romani esse redactas. Is rebus gestis omni Gallia pacata, tanto ius belli ad barbaros opinio perlata est, uti avis nationibus quae transcrinum incolerent, legationes ad Caesarem mitterentur, quae esse obsedi staturos, imperata facturas, pollicerentur. Quas legationes Caesar, quod in Italiam illyricumque properabat, inita proximae state ad se reverti iusit. Ipse in carnutis Sandis Turnos, quaeque civitates propinqua eis locis erant ubi bellum gesserat, legionibus in hiberna deductis, in Italiam profectus est. Obeasque res ex litteris Caesaris dierum quindicum supplicatio decreta est, quod ante id tempus accidit nulli.